Y siarter myfyrwyr, beth mae'n elygu i ni? Ymrwymiad y brifysgol i chi. Ym Mhrifysgol Glyndŵr Wrecsam, ei nod yw i fod yn gymuned dysgu sy'n cynnig her academaidd ac addysgu ysbrydoledig gyda chefnogaeth personol a chymuned sy'n creusawu myfyrwyr o bob cefndir sy'n gosod myfyrwyr wrth galon yr hyn yr ydym ni'n ei wneud ac yn ei paratoi ar gyfer bywyd, gwaith a llwyddiant. Rydym wedi ymrwymio i weithio mewn partneriaeth gyda chi i medru ddeall eich anghenion gan dynnu ar greadigrwydd, gwybodaeth ac ymrwymiad ein staff i greu amgylcheddau dysgu rhagorol a fydd yn eich cefnogi i gyflawni canlyniadau academaidd llwyddiannus. Bod yn rhan o gymuned dysgu. Mae ein siarter myfyrwyr a ddatblygwyd ar y cyd gan y Brifysgol ac yr Undeb Myfyrwyr yn nodi'r hyn y gallwn disgwyl gan ei gilydd fel partneriaid mewn cymuned dysgu, waith beth fod campws, myfyrwyr partneriaid neu'r ddill astudio. Rolau a chyfrifoldebau. Mae'r siarter myfyrwyr yn amlinellu rolau a chyfrifoldebau y Brifysgol, Undeb Myfyrwyr ac y Myfyrwyr ynghylch eich astudiaethau, cyfathrebu a gilydd, cefnogaeth a lles, eich llais a sut i ddweud eich dweud. I ddarllen y siarter myfyrwyr yn llawn, ewch draw at www.wrecsamglyndwrsu.org.uk/studentcharter.